Тэҥкэ Тэҥкэни харыйа ойуур диэн ааттыыллар, ааттанар. Онтон манна урут туоҕунан үс сиринэн тарҕанан олорбуттар. Маннаан кырдьаҕас Тэҥкэ кырдьаҕастарын эмискэ көрдөххүнэ бэйэ-бэйэлэригэр маарыҥнаһар курдуктар. Аҕай хаҥалаахтар, киһи көрөр-көрбөт киирбит дьоннор. Ата дьиҥинэн, дьиҥ-дьиҥинэн көрдөххүнэ, кинилэр үрдээх, үрдээх дьоннор бу. Элбэх үтүөнү мөкүнү көрөн ааспыт, олох ыарахаттарын көрөн ааспыт дьоннор бу. Кинилэр манна урут арҕаа бөһүөлэккэ Каккай оҕонньор диэн олорбут. Ото дьоҥҥо биллэринэн Каккай оҕонньор диэн. Урукка киирбитинэн Никитин Алексей Анисимович диэн, кэргэнэ буоллаҕына Никитина Марфа Гаврильевна диэн. Кинилэр буоллаҕына туохха үрүҥ буорунан биһилибит кыракый балаҕаҥҥа олорбуттар эбит. Тэҥкэ оҕотох балаҕан. Онно ол Каккай оҕонньор эдэр сылдьан бултунаан бултуур, алтыыр, балыктыыр инньэ гынан бэйэлэригэр аһыыр аһылыктаахтар, аҕыйахта буолар ынахтаахтар, ыал ахсын сиир идэһэлээхтэр иҥин. Онно буоллаҕына оччолорго буоллаҕына холкуостаах ыал киһиэринэн олордохторо дии. Ол Каккай оҕонньоро сүрдээх кэпсээннээх киһи дииллэр. Аны буоллаҕына кини Тук курдук хара бытыктаах, улахан айахтаах, хайда эрэ халымалыы унаарытын хаҥара киһи. Аны кэпсээн киирэн бардаҕына, хаҥыран киирэн бардаҕына хараҕа сүтэн хаалар дииллэр. Аны ол киһи туох да кэпсээннээх киһи бэйэтэ олоҕор туох буолбутун, көрбүтүн, истибитин дьоҥҥо күлэ-күлэ кэпсиир үһү. Аны ол холобура бөһүөлэк үрдүнэн көтөн ааһар көтөр аалы чопчу ханна ааһарын, ханна хаһан ааһарын чопчу билэр үһү. Холобура ити үрүҥ хайа үрдүнэн көтөр сөмөлүөтү көрдөҕүнэ этэр үһү. Дьэ ити нуучча уола көтөн иһэр хайдах хончоччуттан олорон айанныырын кэпсиир үһү. Онно ол этэр үһү ол дьэ кини билэн эрдэҕэ дии аллараа төһө үчүгэйдээх сирдэр бааллар диэн кэпсээннээх үһү. Онно ол ууга түспүт дьоннор ууга түстэххинэ эйигин холобура туохтуун били илиигин атаххын таллаччы быраҕатан тыыҥын тыыммакка сыттаххына киһи тимирбэт эбит диэн бэйэтэ боруобалаабытын билбитин көрбүтүн кэпсиир үһү. Ол Лена өрүскэ эбитэ дуу, Бүлүү өрүһүгэр эбитэ дуу, хараабыллаах уол туох диэн ыллыыр диэтэ хаппыттаан хаппыттаан икки чиис диэн ыллыыр диэн кэпсиир үһү дьоҥҥо. Онтон билигин санаатаххына буоллаҕына икки чиис диэн онтон улыбнись диир буолубут арааһа. Оннук киһи олорон ааспыт онтон ол туохтуур ол кини дьиҥинэн отой мындыр киһи буол айылҕаттан бэртирбит бэтэринээр колхозка буоллаҕына сүөһү элбэх онно бэтэринээр аҕыйах буол кини бэйэтэ антиир албастаах кини эрэ бэйэтэ эрэ сатыыр туттар эбэһэттээх эбиргэллээх эбит ону буоллаҕына ынах холобура тииһэ кылапа буолан иин ыарыйдаҕына аһаабакка аччыктаан ыран өлөн хаалар диэн куттан дииллэр кинини ыҥыраллар эбит онно иһэ таҥнаатаҕына ол ынах төрүүгэр эрийдэннэҕинэ эҥин кинини ыҥыраллар эбит аны кини эмтээбит сүөһүтэ буоллаҕына эбэһэ тыына хаалар үһү өлбөт онно кини үрдээх хатааныктаах табахтаах үһү хамсатыыр уурунан табахтыыр Онто ол дьиҥинэн туохха ол кини элбэҕи билэр киһи буолла айылҕа оҕото ол кини буоллаҕына элбэх эмтээх оту үүнээйилэри илистэри мутуктары хайдах туллуохтааҕын кыайан тарҕаппакка бэйэтэ дьоҥҥо кэпсээбэккэ илдьэ бараахтаатаҕа дии. Онтон дьиҥ-дьиҥинэн эрдэттэн билиҥҥи курдук барыта хурукка киирэ туллар бэрт буолуо этэ, киирбитэ буолла бэрт буолуо этэ. Онтон аны ол кэпсээн аҕыйах киһи кэпсиир кэпсээбитин эрэ сирдээн хаалбыттар ол тиис ыара ыарыйдаан эҥин ол харыйа табааххайынан эмтэнэҕин диэн кэпсиир үһү. Били харыйа табааххайа диэн туох мас сымалата. Сүрдээх. Элбэх киһи олорор дьиппит. Айылҕаттан туохтаах бэрдэриилээх киһи. Коммунизм үйэтэ буолан кинини туохтаабакка ыаналаммакка диэбит курдук хаалан хаалаахтаатаҕай.